Nah, jadi ini keyboard Gamen Titan yang menurut gua paling bagus dari seri Titan lainnya karena build quality-nya udah bagus banget dengan dalemannya yang lengkap, udah gasket mount, pakai silver switch yang bikin typing feel-nya makin smooth lagi. Kenalin, ini keyboard dari Gamen Titan 6 yang pakai layout full size dengan dua pilihan warna yaitu black orange dan blue white kayak yang gue punya ini. Serta udah dapet keycaps tambahan juga, jadi udah bisa dibikin jadi full white nih. Nah, jadi buat lu yang lagi nyari keyboard mechanical full size dengan harganya yang murah, mending langsung aja deh lu check out di bawah.